Gwyddelod. Ac mae'r Gwyddelod yn mynd I gystadlu fan hyn ar lein Pontypridd. Wel, da iawn fan hyn. Aros yn gwybod yn iawn oedd Mefyn Davies. Unwaith ath yr ail reng I fyny, nath e jyst tynnu'r bel I lawr, aros am I fod yn yr awyr, ac mae'n yn olygu taw gegrydd iddyn nawr. Ac taw colli'r meddiant byddwn yn wneud, o leiaf byddwn nhw'n ennill tir lan y cae. A gwell ongl y tro yma I swini I fynd am y pellter. A'r tro hwn, maen nhw wedi clerio o'i hanner I hunain. A chydig dros 10 munud tu ar ôl o'r 20. Fe gawson ni wledd o geisio yn yr hanner cyntaf. Dyn ni ddim wedi cael un o ddiar troi, ond mae'r cyffro yn dal llawn cyment. A mae'n tywell I'r glaw nawr. Cheesby. A nal hi ffordd nôl nawr nhw eto. Oni bai bod Pontypridd rywsyd yn gallu disodlu'r fel na. Ond mae techneg nhw I ailgylchu yn arbennig. Penter a hi, mas at Bishop. Bishop nôl tu fewn at Appleford. A maen nhw'n gyson yn symud ar hyd y tir pan byddan nhw'n cael eu dwylo ar y bel. Ond y tro yma mae Pontypridd wedi dwyni. Paul John lawr y tir a hi. Ar gic yn croesi'r ysglis. Arbennig Paul John y captain. Wel, chwarae teg, mae'r tîm I gyd nawr ynddyn nhw. Maen nhw'n gwybod taw dim ond 10 munud sydd ar ôl. Maen nhw ar y blaen a maen nhw'n ymladd am pob scrapin o feddiant. Pob dacl yn mynd mewn. Dyna chi, wel, maen nhw wedi bod dan y llach ynddyn nhw. Ponty, dim ond I bod yn y ddwy ar hygen. Chwech o weithiau, tair gwaith, maen nhw wedi sgori ceisau. Calon, cymeriad, dyna'r hinweddau sy'n eu cynnal nhw bellach. A'r ffaith I bod nhw'n gwybod I bod nhw chwe phwynt ar y blaen. A mae rown derfynol yn dynesu. Ond dwi'n gwyddeirio ddim yn mynd I cael saib yn y chwarae, mae nhw'n parhau I mynd yr un arddull. Darren Edwards ar gic, yr amrywiaeth yn y tactegau am unwaith. Wyatt yn wych yn yr awyr. Cecos, taclo'r dyn yn yr awyr. A mae wedi colli y mynydd o'r diwedd. No, his feet were off the ground, you drove him. A mae wedi troi y cyfle gymaint yn rwydd yn haws yn diwedd. Dyma chi, wel, sgiliau gwych, mae dan bwysau, mae'n gwybod wedi cymryd yr ergyd. Mae'r dacl yn yr awyr, mae e'n gicos, ac fod e ddim malus yn y challenge, mae'n dechnigol, mae'n dyfarnod yn gwbl iawn, ond am cegan, mae Brett Davey yn mynd yn agosach. A mae hwn, wrth gwrs, yn mynd I ymestyn y flaenoriaeth yn fwy na trosgais o sgeiffau. Bydde hynny'n hwb, bydd gweld McIntosh yn ymuno, y chief yn hwb hefyd. A dyna her a dwy drosedd allai fod mor bwysig. Fe gas I gosbi lan y pen arall i'r cae I alluogi Pontypridd I godi'r gwarchau a nawr trosedd arall yn rhoi y cyfle I Brett Davey I fynd â'i dîm ddau sgôr ar y blaen. Nick Kelly sy'n gadael. Dyna'r frawdoliaeth sy'n Pontypridd yn dymuno'n dda i'r chief Dale McIntosh sy'n nawr yn ymuno. Davey, mae'n edrych yn dda. Mae yno! A chi'n gwybod pwy sy'n tu fewn i'r wisgwyn y ginger monster I hunan. Nid graf yw ydy. Nawr mae pawb yn gwybod bod yn rhaid i'r gwyddelod I sgori ddwywaith i'r rwystro Pontypridd. Mae cyrraedd I awr fawr a chyrraedd rown derfynol cystadleuaeth Ewrop. Mae'n holl bwysig nawr bod Pontypridd yn cael ei dwylo ar y bel. Rheoli'r meddiant, mae'n rhi'n neud e'n dda trwy'r gêm, trwy'r hanner cyntaf leia. Mae'r pac yna yn gysurus iawn yn cario'r bel â'n y cae. Swini a Paul John, up I lawr y ca. Brett Davey yn arwr pethefnos yn ôl yn rown gynderfynol un gystadleuaeth. Nawr Mi allai fe fod yn arwr eto mewn rownd gynderfynol arall. O, camgymeriad gan Michael Horak. Mae'r bel wedi mynd ymlaen. Ond edrychwch pa mor dar yw Pontypridd I gyrraedd y bel rydd yma. Mae nhw'n hedfan mewn o bob cyfeiriad. Paul John a hi. Mas at Michael Owen. Michael Owen. Mae yna hen ben ar ysgwyddau ifanc yn y fanna. Ond yna gam sefyll fanna dros bosib. Wel, mae'n ffodus fan hyn Ponty cael dod nôl achos gawson nhw'r fantes, gawson nhw'r bel. Ac felly mae nhw'n ffodus I ddod nôl, ond wel, cario ymlaen y dyfarnwr, Rob Dixon.
dyma ni y camgymeriad Horach sydd wedi bod mor beryglus trwy gydol y gêm ath i'n mlaen dod jyst mymryn ond digon cadw'r meddiant a naddi lawr y cae a falle aros am kick-off bara Mae'r eiliadau yn cilio yn arafach. Araf y tipi ar cloc yr oriau meithion, meddai'r hen soned, a mae hynny yn sicr yn wir I fechgyn Pontypridd ar hyn o bryd. Mevin Davies mas, Sweeney. I'r awyr a hi, Horach newydd wneud un camgymeriad. Mae'r bel wedi hobo I blaid e, a dros y ffin gwsg. Awn nhw nôl am y sgrym falle. Ath hi'n farw yn dofe dros y ffin eich gwsg yna. Ie, wir nôl am y sgrym. A gwelodd nid yna'r bwriad, oedd y bwriad I roi pwysau ar Horach.